Deus in adiutorium meum intende. Domine ad adiuvandum festinum. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Nos tibi Domine, rex eterne glorie, libera me de sanguinibus Deus meus, et exultavit lingua mea justitiam Tuum. Miserere mei Deus, secundum omnia misericordiam Tuam, Et secundum multitudine miserationum Tuarum, de iniquitatem mea, amplius lava mea iniquitatem mea, et a peccatum meum munda me, quoniam iniquitatem meam ego coniusco, et peccatum meum contra me est semper. tibi soli peccavi et malum coram te feci, ut justificeris in sermonibus tuis et vincas cum iudicari, Et cenim in iniquitatibus conceptus sum, et in peccatis concepit me mater mea, ecce in veritatem dilexissi, incerta et occulta sapientiae Tue manifestasti mihi, asperges mei sopo et mundabo, lavabis me et super nivem de albabo, auditum meo dabis cardium et letitiam, per exultabunt ossa humiliatum, averte faciem tuam a peccatis meis, et omnes iniquitates meas dele, cor mundum crea in me Deus, et spiritum rectum innova in visceribus mei, ne proiecias mea facie tua, et spiritum sanctum tuum ne auferas a me, rere mihi letitiam salutaris tui, et spiritu principali confirma me, docebo iniquos vias tuas, et impia te convertentur, libera me de sanguinibus Deus, Deus salutis me, et exultavit lingua mea justitiam Tuam, Domine labia mea peritis, et os meum annunciabit laudem tuum, coniam si voluisse sacrificium dedissem utique, holocaustis non delectaveris, sacrificium Deo Spiritus contribulatus, contritum et humiliatum Deus non despicilie, benigne fac Domine in bona voluntate Tua sio, ut edificentur muri Jerusalem, Tunc acceptabil sacrificium justitiae oblationes et holocausto. Tunc imponet super altare tuum vetulum. gloria Patri et Filii, et Spiritui Sancto, Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Libera me de sanguinibus Deus, Deus meus, et exultavit lingua mea justitiam Tuam. contum melias, Et devoves vastum summa meis, et Dominus mecum est samquam bellator fortis. te decet hymnus Deus in siu, tibi redetur votum in Jerusalem, Exaudi orationem meam,
ad te omnis caro velie, verba in quorum prevaluerunt super nos, et in pietatibus nostris tu propitiaver, beatus quem elecis dietas subsisti, in habitabit in ad Christui, replebimur in bonis novus tui, sanctum est templum tuum mirabile in equitate, exaudi nos Deus salutaris noster, spes omnium filium terre et in mari longe, preparans motes in virtute tua accentus potentia, cui conturbas profundum maris sonum fluctuum et vim, tu apud gentes et timebunt et qui habitant terminos assignis tuis, exitus matutini et vespere delectabis, visitasti terra inebriasti ea, multiplicasti loculetare ea, flumente irrepletum est aquis parasticibum in locum, quoniam vita est preparatio eium, Ribos eius in ebria multiplicat gemina eius, in stili ciliis eius letabitur germina, benedices govone anni benitatis tui, et campi tui repleguntur ubertate, linguescet speciosa deserti, et exodatione colles accingentum, indutis ut arietes ovium et valles abundabunt frumentum, clamabunt et enim hymnum dicem, gloria Patri et Filii, et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Contumelias et devores passus sua Deus, et Dominus tecum est amquam bellator fortis. Tu autem Domine, Scis omne consilium eum adversum me in morte, misericordiam et iudici, cantabat illi Domine, psalam et intellegam in via Immaculata, quando venies ad me, perambulavam in incensia cordis mei, in medio domus mei, non proponevam ante oculos meus rem injustam, facientes prevaricationes odivi, non adessit mihi corpavum, declinantem a me malignum non cognosceva, detraentem secreto proximo suo, cum persequeva, superbo oculo et insatiabili gronde, cum hoc non edema, oculi mei ad fideles tereo sedeant mecum, ambulans in via Immaculata et mihi ministraba, non habitavit in medio domus mei qui facit superbia, cui loquitur iniqua non direxit in conspectu oculorum meorum, in matutino interficiebam omnes peccatores terre, ut disperderem de civitate domini omnes operantes iniquitate, gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Tu autem Domine scis omne consilium meum adversum me in morte, omnes inimici mei, audierunt manum meum, Domine letatis ut quoniam tu fecisti, exultavit cor meum in Domino, exaltatum est cordum meum in Deo me,
dilatatum esos meum super inimicos meum, quia letata sumit salutare tuo, non est sanctus ut est Dominus, neque enim est Dominus extra te. Et non est fontis sicut Deus noster. non ite multiplicare loque sublimio, gloriante, Regeat vetera de ore vestro, quia Deus scientiarum Dominus est. Et ipsi preparantur cogitatione, acus fortium superatus et infirmi accinti sunt propore, repleti prius pro animus evocaverum, et pandemicis adorati sunt, don ex sterilis perperit plurimos, et que multos habebat filios infirmatare, Dominus mortificat et vivificat. Deducit ad infernos et reducit, Dominus pauperem facit et ditam, humiliat et supplevat, suscitate pulvere et genum, et de stercore elevat papere, ut sedeat cum principibus, et solium gloriet tenea, Domini enim sunt cardines terre, et posuit super eos orbe, pedes sanctorum suorum servabit et impi in tenebris contiscesce, quia non in fortitudine sua corporat itufi, Dominum formidabit adversari eius, et super ipsos in celis conavi, Dominus judicabit finesteri et dabit imperium regis suo, et sublimabit conum Christi sui, gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Omnes inimici mei audiemunt malum meum, Domine letatis sunt quoniam tu fecissi. fac Domine, Judicium in Juliam patientibus, et vias peccatorum discerne. lauda anima mea Dominum, laudavo Dominum in vita mea. Salva Deo meo quod io fui, Non ite confidere in principibus, in fides hominum quibus non est salus, exhibit Spiritus Deus et repetentur in terram suo. In illa die pericunt omnes cogitationes eorum, Beatus cuius Deus Jacob adiutorius spes eius in Domino ipsius, qui fecit celum et terram mare et omnia qui in eis sunt, qui custodit veritatem in saeculum facit judicium in gloria patientibus. Da descam esurientibus, Dominus solvit competitor, Dominus illuminat secum, Dominus erigit elisus, Dominus diligit justum, Dominus custodit ad penas pupillum et viduam suscipie, et vias peccatorum disperde, veniavit Dominus in saecula Deus tuus Sion. In generationem et generationem, gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. fac Domine judicium in Juliam patientibus, et vias peccatorum disperde. Vetemus mitamum lignum in panem eius,
et eradamus eunt et terra vivensium, et noveneus non memoritur amplium. Deo gratias. Lustras ex quiam pereci, tempus implens corporis, sponte libera redemptor passioni deditus, agnus in crucis levatur immolandus debite. Felle potus eccellanque et spina clavi lancea, nite corpus perforarunt una mana ter cruo, terra potus astra mundus colavantur flumine, Crux fidelis inter omnes arboruna nobilis, silva talem nulla profet fronde flore germine, dulce ferrum, dulce linium, dulce pondus sustine. lecteramus arbolata tensa laxa viscera, per rigolentes catile quenderit nativitas, per superni membra regis tendemite sibite, Sola digna tu fuisti ferre mundi victima, atque potum preparare arca mundo naufrago, quam sacer quo operum sit fusis agni corpore, sempiterna silveate Trinitati gloria, equa Patri Filioque Partecus Paraclito, unius trivique nomen laudet universitas. Amen. Eripe de inimicis meis Deus meus, et ab insurgentibus in me liberame. Simon Dominus, non potuis ium aura vigilare mecum. Benedictus Dominus Deus Israel, quia visitavit et fecit redemptionem plebis suae, et erexit cornu salutis nobis, in nomo David pueris suis, sicut locutus esperos sanctorum, quia seculos sunt profetarum eius, salutum ex inimicis nostris, et emanum omnium qui oderunt nos, ad facienda misericordiam cum patribus nostris, et memorare testamenti sui sancti, ius iurandum coriuravit ad Abraham patrem nostrum, daturum se nobis, ut sine timore de manu inimicorum nostrorum liberati, serviamus illi, in sanctitate et justitia coram ipso, omnibus diebus nostri, et tu puer profeta altissimi vocaberis, prebis enimante faciem Domini parare vias eius, aldandam scientiam salutis plebi eius, in remissionem peccatorum eior, per viscera misericordiae Dei nostri, in quibus visitavit nos oriens ex alto, illuminare isqui in tenebris et in umbra mortis sede, ad dirigendos pedes nostros in viam paci, gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Simon Dominus non potuis ium aura vigilare mecum, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem,
sed libera nos a malo. Ego dixi Domine miserere mei, Sana anima meam quia peccavit ibi, convertere Domine usque quo, et deprecavit libris esto super servos tuo, fiat misericordia Tua Domine super nos. quem arborum speravimus in te, Sacerdotes tu in duon tu justitia, et sancti tui exote, oremus pro beatissimo Papa nostro Francisco. Dominus conservet eum et vivificet eum et beatum faciat eum in terra, et non tralat eum in animam inimicorum eum. Oremus et pro antitiste nostro Glen Ioanne, Stet et pascat in fortitudine tua, Domine, in sublimitate nominis tui, Domine salvum fac rece, et exali nos in die qua invocaverimus te. salvum fac populum tuum Domine et benedic hereditate Tue, Et rege eos et extole illos usque in aeternum, memento congregationis Tue, quam possedisti ab initio, fiat pax in virtute Tua, et abundantia in doribus tui, oremus pro benefactoribus nostri, retribuere dignare Domine, omnibus nobis bona facientibus propter nomen tuum, vitam aeternam. Amen. oremus pro fidelibus defunctis, Requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua luceat ei. requiescant in pace, Amen. pro fratribus nostris absentibus, Salvos fac servos tuos, Deus meus, sperantes in te. pro afflictis et captivis, Libera eius, Deus Israel, ex omnibus tribulationibus sui, mit eis Domine auxilium de Sancto, et de Sion tuere eum, Domine Deus virtutum converte nos, et ostende faciem tuum et salvi eribus, exuce Christe adjuva nos, et libera nos propter nomen tuum, Domine exaudi orationem meo, et clamor meus a te venio, Dominus vobiscum, et cum spiritu tuum. oremus, prestaque sumus omnipotens Deus, ut qui nostris excessibus incessanter affligimur, per unigeniti Filii Tui passionem liberemur, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuum, benedicamus Domini, Deo gratias, fidelium anime per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Angelus Domini nunciavit Mariae, Et concepit Spiritus Sanctus, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini, Fiat mihi secundum verbum tuum, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis Sancta Dei Genitris, Ut digni efficiamur promissionibus Christi, oremus gratiam tuam que sumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante Christi Filii tu incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per iudem Christum Dominum nostrum. Amen. Gloriam Patri et Filio et Spiritui Sancto, Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, Sicut erat in principio et nunc et semper,
et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Angele Dei, qui custos es mei, metti lucum in sum pietate superna, illumina custodi rege et guberna. Amen. Requiem aeternam dona eis Domine, Et lux perpetua lucia Dei. requiescat in pace. Amen. Nos cum prole pia. Benedicat Virgo Maria. Fidelis in
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Adeo relativi cadiubens de meo, Adiutorium nostrum in nomine Domini. qui feci celum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, Beate Mariae Semper Virgini, Beato Micheli Arcangelo, Beato Leoni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis patres, quia peccabilis cogitatione verbo et opere. Mea culpa, mea maxima culpa, ideo peccato Beatam Mariam Semper Virginem, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Leoni Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos patres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misericorde tui omnipotens Deus et misericordiatis tuis verigat te vitam aeternam. Amen. Confiteor Dei omnipotenti, Beata Maria Semper Virgine, Beatum Michaeli Arcangelo, Beatum Leoni Baptiste, Sanctus Apostolis Petro et Paulum, omnibus sanctus et tibi pater, quia peccabilis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo pecor Beata Mariam Semper Virgine, Beatum Michaelem Arcangelum, Beatum Leoni Baptiste, Sanctus Apostolos Petro et Paolo, omnes sanctos et te pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus et dimissis peccatis vestris fabricatus ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos. Et plebs veletavitorium te. Ostende nobis Domine misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine exaudi orationem meam. Et clamor meus a te venit. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuum. Oremus. In nomine Iesu, omne genuflectatur, celestium terrestrium et infernorum, quia Dominus factus est obediensus quam mortem crucis, ideo Dominus Iesus Christus, in gloria est Dei Patris. Domine exaudi orationem meam, et clamor meus a te veniam. In nomine Iesu, omne genuflectatur, celestium terrestrium et infernorum, quia Dominus factus est obediensus quam mortem crucis, ideo Dominus Iesus Christus, in gloria est Dei Patris. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Oremus. Flectamus celum. Levate. Presta quesumus omnipotens Deus, ut qui nostris excessibus incessanter affligimur, per unigeniti Filii Tui passionem liberemur, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Isaiae prophete, aec dicit Dominus Deus, dicite Filiae Sion, ecce Salvator tuus venit, ecce merces eius cum eo, quis assiste qui venit de Edom, tinctis vestibus de Bosra, iste formosus in stola sua, gradiens in multitudine fortitudinis sue, ego qui loquor justitiam et propugnator sum ad salvandum, quare ergo rubrum es indumentum tuum et vestimenta tua, sicut calcantium interculari, torcular calcavit solus, et de gentibus non est vir mecum, calcavieus in furore meu, et conculcavieus in ira mea, et aspersus est sanguis serum super vestimenta mea, et omnia indumenta mea inquinavi. Dies in emulsionis in corde meo, annus redemptionis mei venit, circumspexi, et non erat auxiliator, quasi et non fuit qui adjuvaret, et salvavit mihi brachium meum, et indignatio mea ipsa auxiliata est mihi, et concultavi populos in furore meum,
et inebriavios in indignatione mea, et detraxim terram virtutem meum. Miserationum Domini recordamur, laudem Domini super omnibus, que reddit nobis Dominus Deus noster. Deo gratias. Ne avertas faciam tuam apero tuo, coniam tribulo, velociter exaudime, salvum e fal Deus coniam intraverut actus anima mea, in fixus sum in limo profundi, et non et substantia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui pro nobis filium tuum crucis patibulum subire, voluisti ut inimici a nobis expellere est potestatem, concede nobis famulis tuis, ut resurrectionis gratiam consequamur, per eundem Dominum nostrum, Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regna in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Isaiae prophete. In gebus illis dixit Isaias, Domine, quis creditit auditui nostro, et brachium Domini qui revelatum est, et ascendet sicut virgultum cora meo, et sicut radix de terra scienti, non est species ei, neque decor et vidimus eum, et non erat aspectus et desideravimus eum, despectum et novissimum virum, dolorum et scientem infirmitatem, et quasi absconditus vultus eius et despectus unde nec reputavimus eum. Vere languores nostros ipse tulit et dolores nostros ipse portavit, et nos putavimus eum quasi leprosum et percussum ad Deo et humiliatum. Ipse autem vulneratus est propter iniquitates nostras, attritus est propter scelera nostra, disciplina pacis nostre superium et livore ius latissimus. Omnes nos quasi oves eravimus, unus quisque in viam suam declinavit, et posuit Dominus in eo iniquitatem omnium nostrum. Oblatus est quia ipse voluit et non aperuit ossum, sicut ovis ad oscisionem ducetur et quasi annus curam tondente se obstum obmut descet et non aperuiet os suum. De angustia et de judicio sublatus est generationem eius qui se narrabit, qui abscissus est de terra viventium. Propter celus populi mei percussis eus, et habit in vios pro sepultura, divitem pro morte sua, eo quod iniquitatem non fecerit, neque dolus ferit in eius. Et Dominus voluit conterere eum in infirmitate, si posuerit pro peccato animam suam, videbit semen longevum, et voluntas Domini in manu eius dirigetur. Pro eo, quod laboravit anima eius, videbit et saturavitur, in scientia sua justificavit ipse justus servus meus multos, et iniquitates erum ipse portavit, ideo dispersiam ei plurimos, et fortium dividet spoliam pro eo quod tradidit in mortem animam suam, et cum sceleratis reputatus est, et ipse peccata multorum tulit, et pro transgressoribus rogavit. Deo gratias. Domine exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat, ne avertas faciam tuam a me, in quacumque die tribulor inclinar meam tuam, in quacumque die vocabero te, velociter exaudi me, quia defecerunt sicut fumus dies mei, et ossa meas sicut in froxorio confrixas sunt, percussus sum sicut fenum et aruit corneum, qui oblitus sum cum manducare panem meum, tu exurgens Domine misereberis Sion, quia venit tempus miserendi eius.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Passio Domini nostri Iesu Christi secundum Lucam. In illo tempore Christus Iesus ibat secundum consuetudinem in mortem olivarum. Secuti sunt autem illum et discipuli, et cum pervenis et ad locum dixit illis. Orate ne intretis in tentationem. Et ipse avulsus est abeis quantum iactus est lapidis, et positis genibus orabat dicens. Pater, si vis transfer calicem tuum a me, verum tamen non mea voluntas, sed tua fiat. Apparuit autem ili angelus de cielo confortans eum, et factus in agonia prolixius orabat, et factus est sudorius ecus lute sanguinis decurrentis in terram, et cum surrexisset ab oratione, et venisset a discipulos suos in veliteus dormientes tristitiam. Et ait illis, quid dormitis, surgite orate ne intretis in tentationem. Aduc eloquente ceturba equivocabatur Iudas, unus de duodecim antecedebat eos, et apopinquavit Iesu, ut oscularetur eum. Iesus autem dixit illi, Iudas, osculo filium hominis tradis, videntes autem qui circa ipsum erant, quod futurum erat, dixerunt ei, Domine si percutimus in gladio, et percussitu nus ex illis servum principis sacerdotum, et amputavit auricula meius dexteram, respondens autem Iesus ait, sinite usque uc. Et cum teticisset auricula meius sanavit eum, dixit autem Iesus ad eos qui venerant ad se, principes sacerdotum et magistratus templi et seniores, quasi ad latronum existis cum gladis et fustibus, cum quotidie vobiscum ferim in templo, non extendistis manus in me, sed haec est ora vestra et potestas tenebrarum. Comprehendentes autem eum duxerunt ad domum principis sacerdotum, Petrus viros equebatur allonge, accenso autem inie in medio adri, et circumsedentibus illis erat Petrus in medio erum. Quem, cum vidisset ancilla quidam sedentem ac lunum, et eum fuiset intuita dixit, et hic, cum illo erat, atile negavit eum dicens, mulier non novi illum. Et pospus illum alius videns eum dixit, et tu de illis es, Petrus vero ait, o homo non sum, et intervallo facto quasi ore unius alius quidam affirmabat dicens, vere et hic cum illo erat, nam et Galileus est, et ait Petrus, homo nescio quid dicis. Et continuo aduc illo loquente cantavit Gallus, et conversus Dominus respexit Petrum, et recordatus est Petrus verbi Domini sicut dixerat, quia prius quam Gallus cantet terme negabis, et egressus foras Petrus flevit amare. Et viri qui tenebant illudebant ei cedentes, et velalerunt eum et percussiebant faciem eius, et interrogabant eu dicentes, prophetizam, quis est qui te persecusit, et alia multa blasphementes dicebant in eum. Et ut factus est dies convenerunt seniores plebis et principes sacerdotum et scribe, et duxerunt illum in concilium sum dicentes, si tu es Christus, dic nobis. Et ait illis, si vobis dixero, non credetis mihi, si autem et interrogavero, non respondebitis mihi, neque dimitetis. Ex hoc autem erit filius hominis edens ad dextris virtutis Dei. Dixerunt autem omnes, tu ergo es filius Dei, qui ait, vos dicitis, quia ego sum. Attili dixerunt, quid aduc desideramus testimonium, ipsi enim audivimus deore eius. Et surgens omnis multitudo eorum duxerunt illum ad Pilatum, ceperunt autem illum accusare dicentes, unc invenimus subvertentem gentem nostram et prohibentem tributa dare Caesari, et dicentem se Christum regem esse.
Pilatus autem interrogavit eum dicens, tu es rex Iudeorum, attile respondens ait, tu dicis. Ait autem Pilatus ad principes sacerdotum et turbas, nihil invenio cause in hoc homine, attile invalescebant dicentes, commovet populum docens per universam Iudeam, incipiens a Galilea usque uc. Pilatus autem audiens Galileam interrogavit si homo Galileus essent, et ut cognovit quod de Herodis potestate esset, remisit eum ad Herodem, qui et ipse Hierosolimis erat illis diebus. Herodes autem viso Iesu gavisus es valde, erat in incupiens ex multo tempore videre eum, eo quod odierat multa de eo, esperabat signum aliquod videre abeo fieri. Interrogabat autem eum multis sermonibus, at ipse nihil ille respondebat. Stabant autem principes sacerdotum et scribes constanter accusantes eum. Sprevit autem illum Herodes cum exercitus suo, et illusit indutum veste alba et remisit ad Pilatum. Et factis sunt amici Herodes et Pilatus, in ipsa die, nam antea inimici erant ad invicem. Pilatus autem convocatis principibus sacerdotum et magistratibus et plebe dixit ad eos. Optu listis mihi unc hominem, quasi avertentem populum, et ecce ego, coram vobis interrogans, nullam causam inveni in nomine isto ex is, in quibus eum accusatis. Sed neque Herodes, nam remissivos ad illum, et ecce nihil dinium morte actum est ei, emundatum ergo illum dimitam. Necesse autem abebat dimitereis per diem festum unum, exclamavit autem et simul diversa turba dicens, tole unc et dimite nobis Barabbam, qui erat propter seditionem quondam factam in civitate, et homicidium missus in carcerem. Iterum autem Pilatus locutus est ad eos volens dimitere Iesum, attile su clamabant dicentes, crucifige eum. Ille autem tertio dixit ad illos, quid enim mali fecit iste, nullam causa mortis invenio in eo, corrigiam, ergo illum et dimitam. At illi instabant vocibus malis postulantes ut crucifigere tu, et invalescebant voces eum, et Pilatus adiu dicavit fieri petitionem eorum, dimisit autem illis eum, qui propter homicidium et seditionem missus fuerat in carcerem quem petebant. Iesus vero tradidit voluntati eorum. Et cum ducerent eum, apprehenderunt Simonem quem tam et Cirenensem, venientem de villa, et in posuerunt illi crucem portare post Iesum. Sequebatur autem illum multa turba populi et mulierum, qui plancebant et lamentabantur eum. Conversus autem ad illas Iesus dixit, Filie Jerusalem nolite flere super me, sed super vos ipsas flete et super filios vestros. Quoniam ecce venient dies, in quibus dicent, beates steriles et ventres, qui non genuerunt et tubera, qui non lactaverunt. Tunc, incipient, dicere montibus, cadite super nos, et colibus operite nos, quia si in veriti ligno aec faciut, in arido vid fiet. Ducebantur autem et ali duo nequam cum eo, ut interficerentur, et postquam venerunt in locum, qui vocatur calvarie, ibi crucifixerunt eum, et latrones eum ad dextris et alterum a sinistris. Iesus autem dicebat, Pater, dimite illis, non enim sciunt quid faciunt. Dividentes vero vestimentarius miserunt sortem et stabat populus spectans et diridebant eum principes cum eis dicentes, alios facit salvos, se salvum faciat si hic est Christus Dei electus. Eludebant autem eiet milites accidentes, et facetum offerentes eiet dicentes,
si tu es rex Judeorum salvum te fac. Erat autem ex superscriptio scripta superum litteris Grecis et Latinis et Hebraicis, hic est rex Judeorum. Unus autem Deis, qui pendebant latronibus blasphemabant eum dicens, si tu es Christus, salvum factem et ipsum et nos. Respondens autem alter incribabat eum dicens, neque tutti est eum, quod in iadem damnatione es. Et nos quidem juste nam digna factis recipibus, hic vero nicil malicessit, et dicebat ad Iesu, Domine, memento mei, cum veneris in regnum tuum. Et dixit illi Iesus, amen digo tibi hodie mecum eris in paradiso. Erat autem fere ora sexta, et tenebrae facte sunt in universam terramus adoram donam, et obscuratus est sol, et velux templicisum est melium, et clamans voce magna, Iesus ait, Pater, in manus tuas commendo spiritum meum, et ait dicens expiravit. Videns autem centurio, quod factum ferat glorificavit Deum dicens, vere, hic homo justus erat, et omnis turbaiorum, qui simulat erant ad spectaculum, istud et videbant fiebant, percussientes spectora sua revertebantur, stabant autem omnes notielus alunce, et mulieres, quae secute eum erant a Galilea aec videntes. Et ecce vir nomine Iosef, qui erat de Curio, vir bonus et justus, hic non consenserat concilio et actibus erum ab Arimathea civitate Iudee, qui expectabat et ipse regnum Dei, hic accessit ad Pilatum et petsit corpus Iesu, et depositum involvit sindone, et posuit eum in monumento exciso, in quo nondum quisquam positus fuerat. Dominus vobiscum. Ecum spiritu tuo. Oremus. Domine exaudi orationem meam, et clamor meus a te perveniat, ne avertam faciem tuam. Amen.
et fratres. Suscipia Dominus sacrificium demolibus tuis, alaram et gloriam in nomine sui, ad utilitate procuros sanctatis, quo ecclesia sui sancte. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Domini. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Vere dignum et justum est, ecum et salutare nos divis sanctere et unicule gratias agere. Domine sancte Pater omnipotens aeterni Deus, qui salutem humani generis in ideo crucis constituisti, ut unde mors oriebatur in debita resurgeret, et qui in lineo vincebat, in lineo quoque vinceretur, per Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli adorant dominationes tremunt potestates, celi celorumque virtutes ad beata seraphim socia exultatione concelebram, cum quibus et nostras voces ut admiti iubeas et precamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenis sunt celi et terra gloria tua, hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Per via saecula saeculorum. Amen. Oremus, preceptis salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo. per via saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus.
Confitio Dei Omnipotenti, Beata Maria, Semper Virgine, Beata Michele, Arcangelo, Beata Ioane Baptiste, Sanctis Apostolus Petro, Paula, Omnibus Sanctus et tibi Pater, quia peccabilis cogitatione verbum opere, mea culpa, mea maxima culpa, id recor Beata Maria, Semper Virgine, Beata Michele, Arcangelo, Beata Ioane Baptiste, Sanctis Apostolus Petro, Paula, Omnibus Sanctus et te Pater, orare pro mea nomine Dei nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi, Domine, non sum lignus ut intres ut tectum meum, sed tantum nec verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum lignus ut intres ut tectum meum, sed tantum nec verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum lignus ut intres ut tectum meum, sed tantum nec verbo et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri Jesu Christi. Quantum meum cum fletu temperavam, quia levans alististi me, et ego sicut flenum arui tuotem Domine in aeternum permanes, tu exulgens misereveris Sion, quia venit tempus miserendi eius. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. oremus. Lacere sensibus nostris omnipotens Deus, ut per temporalem filii tui mortem, quam mysteria veneranda testantur, vitam te nobis dedise perpetuam confidamus, per iundem Dominum nostrum, Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Humilia te capita vestra Deo, respice presumus Domine superam familiam tuam, pro qua Dominus noster Iesus Christus, non dubitavit manibus trad innocentium, et crucis subire tormentum,
qui tecum et vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, benedicamus Domino, Deo gratias. benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo, Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. gloria tibi, Domine. Principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per sum facta sunt, et sine ipso factum est, nec quod factum est. In ipso viterat, et viterat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fructum amosus ad Deo, qui nomen erat Ioannes, dic venit in testimonium, ut testimonium periberet delum, notam descrederant per illum. Non erat in lux ad testimonium periberet delumine. Erat lux vera, qui illuminat omnem homine vignentem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus non coniubit. In propria venit et sue eum non receperunt, quod autem receperunt eum, et etes potestatem philosophie, et qui credunt in nomine eius, quod ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viris, et ex Deo natis sunt. Et verbum caro factum est, et habitabit in nobis, et videmus gloriam eius, gloriam quae dulcinitia Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus exules filieve, a te suspiramus gementes et flentes in ac lacrimam vali. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos et nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post nobis inium ostende. O clemens opia, o dulce Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Udine ficiamo promissionibus Christi. oremus, Deus refugium nostrum et virtus populum et inclementem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria, cum beatus et filius sposo et beatis apostolis tuis Petro et Paolo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancti matris ecclesiae, precet et fundimus, misericordias et benignus exaudi, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Arcangele, defende nos in prelio, contra nequitiam et insidias diaboli esto presidium, imperete de Deus supplices de precamur, tuque princeps militia celestis, Satana maliosque spiritus malignos, quod perditionem animarum propagantur in mundo, debenavio tuque in infernum detrute. Amen. Cor Iesus sacratissimo, Miserere nobis. Cor Iesus sacratissimo, Miserere nobis. Cor Iesus sacratissimo, Miserere nobis. Cor Mariae Immaculatum, Ora pro nobis. Sancte Iosef, Ora pro nobis. Pace Domine, pace populo tuo, nihil aeternum iras caris nobis. Pace Domine, pace populo tuo, nihil aeternum iras caris nobis. Pace Domine, pace populo tuo, nihil aeternum
Ie Iesu Domine, dona eis requiem, sempiterna. Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, Salve radix, salve porta, ex qua mundo lux est octa, Gaude Virgo gloriosa, super omnes speciosa, Vale o vale de cor, et pro nobis Christum exo.